Acá está el certificado, que soy sonámbulo. Estas dos personas me sacaron de la habitación y me colocaron en el balcón. Cuando me caí del segundo piso y casi me muero. 3 noches sin dormir a causa de sus ronquidos. Que sí. Oye, pero tú roncas. Pues escuché un ruido de algo que se caía y golpeaba contra algo muy fuerte. Ella es una irresponsable, una criminal. ¿Por qué? Porque le contagió el SIDA a mi sobrino. Yo vi al niño como aburrido, como retraído, y todos han tenido sexo, que con animales, que con burras, entonces, mamá, yo también quiero hacer lo mismo. Las historias son horrorosas, tienen relaciones sexuales hasta dentro de los buses escolares. ¿El niño vino? Sí, doctora, el niño está aquí. Mira cómo vengo. Poniendo mis raíces. No me importa tu raza o tu sexo, ¿para qué hablar de eso? Y ni de dónde vengas. En el momento en que te haga falta y que tengas un problema y no veas el final del túnel, la luz que te alumbra y te ayuda a salir del dilema. Ese es mi lema. Bueno, baby, aquí siempre, aquí haciendo. No me importa tu raza ni tu sexo. Si tú estás triste y acongojado, el derechito a caso cerrado. Ay. En caso cerrado, problema arreglado. He dicho. El escritor argentino Roberto Pairó dijo: más vale un enemigo vivo que un amigo bruto. Un cordial saludo y bienvenidos a Caso Cerrado. Más vale un enemigo vivo que un amigo bruto. Póngase a pensar. Vamos a ver de qué se trata el primer caso de hoy. Señor director, que pasen los litigantes. Ellos me conocen bien, saben cómo soy. Me podré haber matado con amigos así, ¿para qué quiero enemigos? No lo paramos en la silla ni lo empujamos. Fue un accidente, estaba borracho. Buenas tardes y bienvenidos. Buenas tardes, doctor. Alejandro, tú eres el demandante del caso. Estás demandando a María Pía y Alberto. Sí. Explícame quiénes son ellos, por qué los demandas y qué pides para resolver este caso. Ok. Demando a Pía, mi exnovia, y a Alberto, mi ex amigo, este hijo de que culpa de ellos, me caí del segundo piso de un balcón y casi me muero. Estoy, gracias a Dios, acá contando la historia porque me caí a un cesto de basura y no al pavimento. Si no, en este momento estaría muerto. No podría contar esta historia. Okay. Gracias a Dios, tuve un ángel aparte y caí justo en un cesto de basura. Okay. Esa es la cosa. ¿Y qué les estás exigiendo? $50.000 por gastos médicos. $50.000. Sí, $50.000. $50.000 por gastos médicos. Como me verás, me quebré el brazo, la pierna, tengo tres costillas rotas. Ajá. Entonces, por gastos médicos físicos y psiquiatras, entonces no, es lo de demanda de $50.000. Y por daños y perjuicios, obvio, naturalmente. Ok, perfecto, $50.000. Explícame los hechos de cómo ocurrió este triste acontecimiento que te tiene en esta condición. Perfecto. Bueno, la verdad que planificamos unas vacaciones en Daytona. Teníamos unas 2 semanas de vacaciones. Los 3 primeros días, todo perfecto. Íbamos a la playa. Okay, pero que alquilaron un cuarto en un hotel. Alquilamos un cuarto en un hotel, somos estudiantes, entonces no tenemos mucho dinero, entonces para cortar los gastos, rentamos un cuarto para los 4. Vinimos nosotros 3 y la novia del Ok. Entonces vinimos, alquilamos un cuarto para achicar un poco los gastos. Obviamente no tenemos mucha solvencia económica. Ok. La cuestión que los 3 primeros días, todo perfecto. Íbamos a la playa, a la noche salíamos a comer a restaurantes, íbamos a discotecas, lo que hace cualquier persona común. Perfecto. El cuarto día, ahí empieza el problema. El cuarto día, el hijo de no digas más lo mismo. Supuestamente era mi mejor amigo, estuvo tomando de más ese día, es verdad, estuvimos tomando todo el día en la playa. ¿Tú también? Todos tomamos lo necesario para divertirnos en la playa, llegamos al hotel, seguimos tomando un poco. En la cuestión que el muchacho tomó de más, empezó a pasar de la raya con mi novia en ese momento, que era ella, gracias a Dios, ya no es más mi novia. En ese momento, no me dejan hablar. Okay. En ese momento le empezó a tocar, haciéndose supuestamente mi amigo y el amigo de ella. Ya. No
hablen, deje que le explique la situación. Demasiada confianza, ya le empezó a tocar el... empezó a tocar cuando No, pero, no me interesa lo que le tocaba. Ya, bueno, una foto, cállate, una foto de acá, una foto de acá, le empezó a tocar disimuladamente, pero ya cuando pasa de la raya, las primeras veces, bueno, está todo bien, es una broma, pero después cada vez se puso más pesado, hasta que yo no lo toleré más y empezamos a discutir, obviamente, mal, cada vez peor. ¿Dentro de la habitación? Todo esto dentro de la habitación, doctora, todo adentro. Empezamos a discutir, en ese momento viene el encargado del hotel. Nos amenazó con echarnos del hotel por todos los ruidos que estaban. El escándalo, etcétera. Obvio. Bueno, entonces ahí decidimos calmarnos. Calmamos y dijimos, bueno, el motivo del viaje no era ese, entonces yo puse mi mente en frío por un segundo. Decidí hacer los pasos con él. Tanto, no dijimos, cállate un poco. Tuve ahí la mente fría, entonces decidí hacer los pases, está todo bien, mañana será un día nuevo. Bueno, no vinimos a vacaciones a pasarlo mal, sino a divertirnos y todo entre amigos. Me acuesto, me quedo dormido. ¿A qué hora? En el piso. ¿Qué te importa? No sigan añadiendo detalles. Él es el demandante. Sí. Cállense. La discusión fue más alrededor ¿A qué hora te acostaste a dormir? Entre las 8, 8 y media, 8. ¿De la noche? De la noche. ¿Temprano? De la noche estaba muy cansado de todo el día que estuvimos en la playa. Ok, tomando, etcétera. Sí, ¿Qué pasó entonces? Un día normal. Bueno, a la madrugada me despierto como un hombre común y corriente, con ganas de orinar, como cualquier persona. A la madrugada, alrededor de las 4 de la madrugada, con ganas de orinar. Como yo soy sonámbulo, doctora, es más, aquí, ¿me permite? Le tengo un certificado médico de sonámbulo. Nadie sabía que era sonámbulo. ¿Cómo que no? ¿Cómo que no va a saber? Amigo de toda la vida. Nadie sabía. Mire, doctora, acá está el certificado, que soy sonámbulo. Y acá está el certificado de la policía, en el cual está la hora del accidente. Ahí está todo el certificado. ¿Qué? ¿Qué pasa, idiota? Mirá. Ok, entonces, ¿qué pasó aquí? Bueno, ¿qué te pasó? Yo, al ser sonámbulo, como de costumbre, pienso que estoy me dirijo hacia el baño. La cuestión que estoy orinando como cualquier hombre. En el momento que yo, como todo hombre, si quiere sacudir el perdón la palabra, me apoyo, me intento apoyar en la pared, la cuestión que me caigo del balcón. ¿Por qué me caigo? No estoy en el baño, Ellos, estas dos personas, me sacaron de la habitación y me colocaron en el balcón. ¿Por qué? Porque son unos Ok, ya. No, Clara, bien las cosas. Explicación. Perfecto. No hay Dime ninguna algo. explicación. ¿Hay evidencia de lo que tú me estás diciendo? Obvio, hay un video, por favor, muéstrelo, por favor. Mamá. A ver, señor director. ¿Me hartó? No, me hartó. En serio, yo tengo ganas de dormir, ya tengo sueño, tengo ganas de dormir. No, listo, lo sacamos. No, chicos, no. Lo sacamos al balcón. ¿Qué duerma? Pero si estamos en la playa, entra después, vamos. Abre un peligro sacarlo al balcón, chicos, no estoy de acuerdo para nada. Pero, yo no voy a dormir así. Si se levanta, pobrecito, va a estar ahí solito. Que duerma afuera. No, chicos, no me parece, no. Es alta la baja. Oye, pero tú roncas. Como cualquier persona. Como cualquier persona, no todo el mundo ronca así. No es un delito, Ahí está. Dio en el clavo, doctora. Ahí está, no tenés ni frío. Listo. No me parece, no estoy de acuerdo. Papá, vamos adentro. No, chicos, me da lástima, no cierren, no lo dejen ahí. No, mi amor, dormí tranquilo, ¿sabes? Entonces había una baranda ahí grande con un pedazo de metal arriba. Hace frío, ahí lo tapamos. Sentí. No, ¿cómo va a dormir hoy? Quiero dejar dicho que acá esto a mí no me parece, no coincido para nada. No me voy en paz. Muy bien. Hacemos un corto receso. A la vuelta regresamos con la respuesta de los demandados. No se vayan. Tres noches sin dormir a causa de sus ronquidos. Contale que salga. ¿Verdad que ustedes son unos irresponsables? Porque bien pudieron haberlo metido en la bañera. Y lógico. En la bañera del baño, cerrar la puerta. ¿Saben qué altura tiene la baranda del balcón? Sí, eso le iba a mostrar precisamente. Caso cerrado.